Oh, was ist jetzt da passiert? Hallo, das ist Vatalio. Willkommen zurück zu einer weiteren Folge Super Smash Bros. Ultimate Online. Für die heutige Folge habe ich mir überlegt, ich spiele mal eine Chara, die ich hier auf meinem Channel noch nie gespielt habe, nämlich, genau, unser Thick Affenboy Donkey Kong. Dazu muss man sagen, Donkey Kong spiele ich auch nicht wirklich, weiss nicht wie viel und bin nicht wirklich gut mit ihm, aber er hat eigentlich ein recht lustiges, hypes Gameplay, so viel ich weiß. Ohne weiter gross irgendetwas zu reden, würde ich sagen, let's go! Auch hier wieder, ihr kennt es, 5 Matches, maximal 6, wenn es Best of 3 im Schluss gibt. Okay, unser erster Gegner. Falco, der Leaf, okay. Matchup-technisch würde ich sagen, hat es mich jetzt da nicht optimal gereicht, wo Falco ist halt rechte Combo. Oh Gott, was mache ich? Rechte Combo Chara und ich bin halt ein Heavy und wie wir schon schön wissen, wie wir so schön wissen, sind Heavies recht gutes Combo-Futter. Oh. Ah. Aber vielleicht kann ich ja hier etwas bewirken und alle umstimmen. Ah! Auch nicht. Da, ich Vögel. Aua, nicht ich. Ich bin kein Vögel. Oh. Okay, das war sehr, sehr, sehr nice von ihm. Aber ich kann so Zeug so, weißt du? Ah, okay. Okay, jetzt hab ich gemeint. Oh Mann, warum roll ich da rein? Up Smash! Oh Gott, gotcha. Ah, wir haben noch unseren Super Punch-Dings da. Aua. Aua. Vogel. Nope. Nope. No. I don't like you. I don't like you. Fängt ja schon mal super an. Hey, jetzt längt's. Mr. Vogel. Sag mal. Spiele ich hier irgendwie gegen einen Undercover Pro? Ah, shit, no, ich bin tot. Ich bin tot. Oh mein Gott, ich bin so gut. Oh mein Gott. Ja, so kann es gehen, oder? Ich würde doch mal sagen Rematch, oder? Freue mich mega. Und natürlich wollte er ein Rematch. Ich meine, es gibt doch nichts Schöneres, als irgendwie einen anderen Chara so richtig fertig zu machen im Smash. Aber jetzt, it's my turn. Oder auch nicht. Oh, come on! Okay, was mache ich? Ich spiele wirklich viel zu wenig Donkey Kong, um irgendetwas hier können zu bewirken, was mich irgendwie rettet. Oder auch nicht. Okay. Ah, ich hab's doch gewusst, dass er den macht, aber warum bin ich nicht hinterher gesäckelt? Jump! Oh, der Back Air. Oh, Shield Break, boy! Bam! Klatsch in die Hände. So, Revenge, würde ich sagen. Jetzt haben wir nämlich unseren Super Punch-Angriff aufgeladen. Mal schauen, ob uns das etwas bringt. Ah Gott, ich wollte ihn machen. Und ich bin so gut. Okay, das Vögel spielt recht gut, muss ich also zugeben. Ich muss aber auch sagen, ich spiele halt recht schlecht mit dem Donkey Kong, okay. Nope, Sir! Oh Gott, ich werde hier richtig gefoltert. Richtige Torture. Oh Gott, ich kann nicht weg sein, ich bin so langsam. Ich bin nicht mehr der Falcon. Nope. Hat das eigentlich Up-Smash Combo? Das ist jetzt die Frage, oder? Oh, come on! The torture! You can't handle the torture! Oh, please! Please! Mr. Falco! Stop the torture! Just stop it! Gotcha! Oh, die Luft abgefangen. Okay, es ist noch alles offen. Vielleicht gibt's. Nope. Oh, come on! Oh, come on! Lass mich lassen! Warum mache ich immer das? I should know. Oh. I knew it! Oh mein Gott. Oh. Do the thing! Roll doch einfach rein! In mich. Oh no, I'm dead. I'm so dead. Well then, okay. Das Best of 3 hat er gewonnen. Auf eine Art bin ich froh, dass ich jetzt nicht mehr gegen ihn spiele. Ah. That sucks. Okay, unser zweiter Gegner und drittes Match von heute ist ein Sephiroth. Okay. Vielleicht habe ich ein bisschen bessere Chancen, ich bezweifle es. No. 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 Vielleicht doch. No. Ah. Nope, Sir. Deine Kügel machen mir schon etwas, aber ich will es einfach nicht, weißt du? Darum klappt das hier nicht so, wie du das vielleicht gerne hättest, Mr. Sephiroth. No. Oh Gott, vielleicht klappt es doch genauso, wie er es will. Ich will doch nur ein Spike. Hast du das Gefühl echt, dass ich dort reinkomme? Nicht ich, Kollege. Ah. Ah, ich hab doch gewusst, dass er kommt, aber es hat mir nicht gelangt, aber dafür langt jetzt der. Oh no, was mache ich? Ich weiß, ich einfach drüber kommt, Kollege. Blub! Trotzdem ich nichts sehe, meine Instinkte sind Gold wert. Nope. Oh Gott. Ah, come on, boy! Oh nein, ich mache einfach nichts und gehe einfach voll in die blaue super duper Explosionskugel rein. Ah. Okay, ich sollte vielleicht aufhören, die ganze Zeit echt zu air-dodgen, wenn er mich mal gehittet hat. Wobei, der war jetzt gut gewesen. Aber man kann sie auch übertrieben, wisst ihr. Ja, ich weiss, ich habe gemerkt, dass du die ganze Zeit den probierst. Oh. Au, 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 au. No! Ah. Friss meine Fäuste! Ups, er macht nochmal Up-Smash. I'm coming! I'm coming! Was habe ich da gesagt? I'm coming! Hahaha. Mit dem Back Air, der Fuß vom DK ist einfach strong. Wir schlagen jetzt nur noch mit Back Airs. Ich dachte, ich kann davon säckeln. Nichts gewesen. No! Okay. Gotcha, boy. Ah, wir können ja noch grabben und wir haben ja noch den Super Punch, den ich schon wieder voll vergessen habe. Aua. Und. Okay, ich kann das irgendwie nicht. Bam. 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 Okay. Haben wir doch nochmal ein Match gewonnen mit dem DK. Gar nicht mal so bad gespielt. Also für mich als nicht Donkey Kong Spieler. Ich kann jetzt auch nicht sagen, wie gut er war, ehrlich gesagt. Ich würde sagen, nicht wirklich gut, weil sonst hätte ich nicht gewonnen. Rematch? Jawohl. Okay, leider will unser Herr Sephiroth kein Rematch. Okay, vierter Match, dritter Gegner. Oh nein, das sind Donkey Kong und Diddy Kong nicht irgendwie Brüder oder so? Also, Familie Kong. Das klingt doch irgendwie so. Also ja, sehr wahrscheinlich. Und jetzt müssen sie gegeneinander kämpfen. Oh nee, was ist passiert? Was ist passiert? Sie haben sich doch mal so gern gehabt. Okay, es tut mir leid. Es tut mir leid. I got the high ground, Diddy Kong. Oh. No, he has. Oh, super. Oh, super. Oh. Hast du das Gefühl, ich gehe? Oh, und ich kann es nochmal machen. Plap, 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 plap. Sorry, brother. Oh no. Ich bin ausgerutscht auf der Banane. Ich hab's gewusst. Ah, Mann. Oh, wir haben. Ah! Oh, was ist jetzt da passiert? Aber also nein, nicht was ist da passiert, sondern genau das ist passiert, was hätte sollen passieren. Haha. Excuse me, Mr. Brother. No, I won't eat your banana. Ah, er macht der Up B immer so früh, der Diddy Kong. Komm. Was? Okay. No. Taka, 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 taka. Und jetzt schnell auf die Banane ausrutschen. Okay. Aua, aua. Okay, jetzt bin ich ein einziges Mal ausgerutscht und er hat verkackt. Why do you do this, brother? Huh! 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 Oh Gott. Oh my God. Okay, ich habe schnell mal Charge, einfach nur so. Just for the fun. For the disrespect. Bam! Eat my food, Diddy Kong. Okay. Ja. Kommt doch noch etwas Schlaueres dabei raus, hä? Rematch? Ja, natürlich. Und was René nochmal? René, come on. I'm your brother. Come on. I'm your brother. René, please. No! René! Okay, unser vierter Gegner und fünfte und letztes Match vom Tag ist das Pikachu. Oh Gott. If he knows them Schmombos, dann wird das eine kurze Sache. Wo mein Donkey ist nicht wirklich. He's not going anywhere. Okay. Does he know them Schmombos? He knows them. Einmal etwas, so ein bisschen. Ah, come on! Das ist ja auch so ein Up-Tilt, weißt du? Du bist nicht das Einzige. Oh Gott. Ups. Voll rein gedanced. Run, run, run. Was mache ich als Nächstes? Was mache ich als Nächstes? No, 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 no. Ah! Got you. Pikachu, I got you. Oh! What a rhyme. Ups. Hoppla. Oh, no. Oh, mein Stocken bringt ja. Ja, okay. Er wartet. Es bringt ihm ja nicht wirklich. Oh nein, nicht Rage quitten! Er hat mich verarscht. So ein spassiger Typ. Das ist jetzt, der Move heisst ab heute Dabba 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 Move. Blab. No. Pikachu, stop it. Stop it. Stop it! Oh, come on, no! Es hat so gut ausgesehen und jetzt. Aber okay, er hat mich auch böse verarscht, hä? Okay. Ah! Oh no! Can I win the last match? Ah! No! Can't you stop it? Stop it! Oh nein, ich bin tot, ich bin tot. Ah! Shit, ist das mühsam. Ah! Warum mach ich nicht? Oh, lass mich sein. Ah, oh. Ich bin tot. Ich bin tot. Ich bin so tot. Ah, got him! I got him. Okay. Whew, that was intense. Okay, doch noch der letzte Match gewonnen. Hui, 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 hui. So, dann wär's das gewesen mit der heutigen Folge mit Donkey Kong. Ich weiss nicht, ob ich ihn wieder spielen. Sagt ihr mir es doch, schreibt es doch in die Kommentare, ob ihr mehr DK wollt sehen. Ja, dann würde ich mich in diesem Moment hier mehr von euch verabschieden und sagen, merci vielmals fürs Zuschauen. Habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!